Salvete omnes, salvete plurim, mut non nulli dicunt. Augustus locor et ab amicis Anglicae, thus vocor, Latine, Augustus vocor. Et ut mos est nobis, et mos est mihi, et erit mihi. Volo nunc fabulam vobis narrare, et forsitan vobiscum Paulo colloqui, aut vobis Paulo explicare. Sed, ergo. Quid meo in libello est, hodie? Est fabula de rege primo, Romulus, de Romulo, primo rege Romano, quia ut forsitan scitis, bene scitis, Romulus erat rex primus. Ergo, quid ni incipiamus, aut quid ni incipiam ab initio? Romanum imperium, ex Romulo originem habet, condita urbe, id est, post urbs condita a Romulo est, quam ex nomine suo Romam vocabit. Haec fecit, it is Romulus, haec fecit. Multitudinem vicinorum incivitatem recepit. Tum centum viros ex senioribus elegit. Quos propter senectutem senatores nominavit, it is Romulus nominavit centum viros, nominavit Romulus senatores, quia omnes erant senes. It is centum ex senioribus erant senes. Ergo, et horum consilio omnia facere solebat. Dende, quod uxoris ipsa, Romulus ipsa, ipsa et populus non habebant, invitavit ad spectaculum ludorum vicinas nationes, et earum virgines rapuit. Fabula est fabula turpissima, pessima, quia ut ita dicam, ut verre dicam, stirps aut radix populi Romani, est radix quam pessima. Ergo fabula est fabula quam pessima et turpissima. Incepto propter injuriam bello Sabinos et alias nationes vicit. Tandem orta subita tempestate Romulum nemo reparire poterat. Dam ut credunt Romani ad deos immortales ascenderat. It is secundam fabulam Romulus non ne semel quidem mortuus est. Non mortuus est Romulus. Romulus ut ite dicam ascendit ad deos immortales vivus. Ergo, est fabula brevissima, turpissima, et non forsitan bonum dictu est pulcra, sed est stirps populi Romani, apque dubio, et nunc est tempus valedicendi. Valete omnes.